Aster mo koumans koze, mo koumans koze, parski li ti timid. Me sa, se plito pou zot ki zot dir la parey. Mo fer mo premie kontan mo gagn meday lor. Setadir mo gagn kout foud, enn lamour pou sa bann personn ki prezant andikap. Donk mwa, sa fer lontan ki mo dan le handisport, parski, kouma toultan mo dir, mo toultan tou pre de bann personn ki prezant andikap, mama ki prezant andikap, ki ti pe amenn mwa inpe partou kan mo ti tipti. Ti fer sport, ti fer basket, natasion, ti pran par bann konpetision internasional. Mem mo swiv li inpe partou La Réunion. Donk, mo trouv mwa dan sa mond la, depi mo, anfin, proset mwa dan sa mond la depi peti. Donk, mo gagn enn atasman, setadir mo gagn kout foud, enn lamour pou sa bann personn ki prezant andikap. E mo grandi ar zot, mo zwe basket, foot ar zot, mo fer tir a larg, inpe de tou mo fer. Ziska ki enn zour mo dekouver lakours an fotey. E kan mo dekouver sa, mo dir, bon, be, mo panse sa ki mo interese fer, mo coach sa. E mo al swiv mo kour Australie, lor spesifik lakours an fotey e inpe de tou. Epi mo al Senegal, mo fer sport elit pou disabled. Regroup tou sort andikap. E kouma zot trouve, aster mo ena non-vwayan, mo ena andikap fizik, intellectual deficiency. E mo pa pran sourd, parski mo ena enn koleg ki fer enn travay sourd la siper bien, Giovanni Silvio. Donk, vwala, mo trouv mwa ladan. E sa fer depi 2006 ki mo okip lakours le handisportif, setadir full time pou mwa. Right? E la, depi an 2014, depi mo gagn kontra avek lafederasion Menteli, donk le prezidan Jean-Marie Panlepa, ki mo ek bann la toulezour, matin, midi, swar, tou konpetision, mem dimans, nou la, nou travay. Ki ete zot premie atlet? Premie atlet, sete Patricia Mustapha. Bon, pa ti ena enn sel, ti ena plizier. Ti ena Jean-Pascal Laperrotine, ti ena, anfin, ti ena plizier. Mo premie atlet, mo pa kapav konte parski ti ena tou ti ansam. Donk, ti ena Jean-Marie Malepa, nou prezidan mem, ki ti mo atlet. E parke lor fotey, basket fotey. Ti ena plizier. Ti ena plizier. Bann premie konpetision mo ale, mo ti ale avek Patricia Mustapha, Laperrotine e enn lot garson ankor. E sa, sete a Melbourne. Epi sa, sa inn ansene. Apre, mo gagn Cédric Ravé. Apre, mo gagn sa bann zenn la. Sinon, rakont nou enn tipe kouma bann preparasion pou Jeux des Îles, wi, inn pase. Ofet, pou la Menteli e Noémie Alphonse, sete plito, on va dire, bann atlet de la fédération Menteli, hein. Se plito zis apre les Jeux des Îles, nou kontigne antrene, e parski nou ti anvi, nou ti gagn, mo krwar, zis kelke meday, mo krwar nou ti gagn zis kat, sink meday. Me ti ena de lakinn kelkepar, nou ti anvi konble lakinn. Donk, bann lakinn ki nou, bann plas ki nou bann gagn meday, nou ranforsi atlet, nou travay, e bann lezot, nou kontign perform zot, zot progre. Noémie Alphonse, li pa ti dan Jeux des Îles parski li ti soufrant. Lor enn lekours, zot fer kalifikasion ki pa korek, e li pa'nn pase parski li ti soufrant sa zour la. Donk, mo dir li, mo promet li ki pa pou ena ankor, li pou dan Jeux des Îles, prosin Jeux des Îles. Laprev ena. Epi, ena Andorra Son ki mo fer li vinn ek mwa, mo pran li dan federasion Visually, ti pe antrenn ek enn lot antrener, ti inpe delese. E ti anvi fer sa ki ti anvi ar li, me la mo koz ek so paran, mo pran li ek mwa, la mo fer mo garson, Loïc Pegirati, ki fek fini lekol, e li dan seleksion basket. Mo tir li dan basket, mo dir li vinn ar mwa, mo enn tifi pou akonpagne, nou enn travay pou fer ansam. E ena bel lavenir ladan. Donk, li vinn zwenn mwa. Bon, sa fer 8 mwa ankor, nou koni. E 8 mwa, sorti de 17 segonn pou vinn a 14 segonn, se enn explwa, e zot bien determine. E an tou, konbien d'atlet? An tou, pou les Jeux des Îles, oubien an tou dan mo group? Dan mo group, nou ena apepre enn vintenn d'atlet, 20 a 25 atlet. E natasion, e atletis, e inpe de tou. Me nou ena plis ki sa. Me mwa, dan mo group mem, ena plis ki 30, mwa, apepre 15 a 16, ki dan stad toulezour ek mwa. E malerezman, nou ena plis ki sa, me fot de transpor, ena ki an fotey, pa kapav vwayaz par bis. E nou gagn transpor minister zis pou bann atlet ki seleksione oubien ki bann lelit plito. Me par kont, bann lezot, nou bizin trase pou zot vini. Bon, li inpe difisil pou fer vwayaze, me nou bizin zot detanzantan. Sinon, quelle a été, koumsi, zot, ou, antan ki coach, ou lemosion pandan tou sa preparasion la, kouma ou zer sa antan ki coach? Pandan le konpetision? Wi, wi. Mo kapav dir ki vreman exsepsionel. Parski ou rann ou kont, ou amenn, ou ena wit meday dor an ze. Mwa personelman, dan mo, pou bann atlet, seki la plis ena enn tifi ki malad la, li pe dormi. E nou ena ziska wit meday dor an ze, nou ramenn wit meday dor. Donk, mo zot devine ki, kouma mo santiman, ki mo eta lespri. Pena mo pou dir. Dir ke tu as pleuré tou. Ah bon? Mo pa okouran. Se vre, ou ena plore? Non, non. Bon, li va pa nou dir. Non, zame. Donk, sete for, parski, mo pran lexanp, Andorra Son, kan li ti gagn so meday an 2015 a La Réunion, e bann la ti, li ti fer segon, bann la ti diskalifie so La Réunionnaise, li gagn meday. Me kan li vini, bann la dir, ah, to gagn meday, lor pa, to gagn meday, lor anre, lor, pa, lor move kritik. Ok, lor protestasion, lor lot zafer. Donk, zot pa met so meday an avan, zot met so adre, wi, li pa merite gagne. Si tifi la pa fer seki bizin fer dan lereg, se pa so fot. Li merit so meday dor. Kan li vini, mo dir li, pa gagn traka, twa. Mo fer twa gagn meday dor, latet ot. To arete gagn kritik. Efektivman, e sa vreman, mo ti vreman emosionel parski fer, parski li gagne, parski li, nou tir li enn plas kot twa dre, ti vreman pa bien ditou. Nou amenn li, mo panse aster ki li korek, li santi li epanwir. Pou rann ou kont, pou al bann konpetision, so antrener les li ansam tousel, enn zourne, tanto zot vinn servi pou al manze, ou adre, li ti enn zis enn pion pou zot vwayaze, ou konpran? Li pa korek. Nou, kan nou pran atlet, nou bizin get so konfor, get tou avan li. Pou atlet la kapav perform, fode li bien so latet. Fode sikolozikman li bien, li korek, li pe galope, li kone, li santi li soutenir par so fami an premie, avek so bann kamarad e so antrener. La, li ar nou la, se nou so fami. Se mwa so papa, se mwa so frer, se mwa so kamarad, se mwa so tou. So gid, so frer, so kouzin, so papa, tou pou li. Right? Si li pa santi li rekonforte, kouma li pou galope? E sa ki nou ti fer, li, avan, sete vreman, epi li rakont nou, be, bon, se di pase, me selman, nou, nou pran li, nou amenn li, nou donn li tou sa ki li bizin, e li kone isi, aster li kapav kontrol nou. Noemi osi parey, kan li vinn ar nou, li vinn ar mwa, bon, li fek koumanse, 4 an, nou pran li, nou met, nou antrene. Zordi, mamzel la, li fer lafierte de tou Lil Moris, li port drapo, right? E sa, mo fierte, mwa ki, Andre, se mo zanfan, oubien mo pir prodwi ki pe fer sa. Donovan Rabay, ki pa ti pe koze lontan. Pa pe koze ditou. Pa kapav fer interview. Yer mo gete interview. Pa kone ki ler ena fer interview, san mwa, san nanye. Mo dir, gete sa. E la mo gete koze, mama, mo dir, be zoli. Right? Donk, Ashley Delva osi parey. Ashley Delva, li ti timid net, timid. Li, pou gagn sourir, pa gagn sourir. Pou met enn dalon kriye, pa redwir, get tou son figir. Aster tifi la, bon, pa avion, fer letour. Li ale la, mo dir, be, me sa la ki bizin tap li, sa pou li konpran. Me Jean-François ena enn ti problem inpe plis lour, adapte. Pandan zot kone, zot pou remarke, se enn andikap. Right? Anfet, bann, ena dimoun dir mentally, ena dimoun krwar dimoun fou, dimoun fol. Non, se pa sa. Se zis zot slow learner. Zot ariv difisilman kominike. Anfet, zot pa kominike parski zot per zot dir enn mo ki pa bon, zot pa konn exprim zot, kouma dir, kan zot dir enn mo, zot mal artikile oubien kwa. Donk, dimoun kapav riye, donk zot prefer pa koze. Right? Parski zot pa konn lir, zot pa konn ekrir. Zot konn ekrir zot nom selman, me pa plis ke sa. Noemi, dan lantrennman, montre zot ekrir, A B C D, tousala. Zot travay, me selman li difisil. Ashley, par kont, li fer enn gro progre dan ekrir, lir, mem koze, parski li pran leson partikilie aswar, e pou langle, le franse. Parski ki fer, parski kan zot al dan konpetision internasional, ou pa zot dan call room, bann la poz kestion, zot kapav reponn, me mo trouv bann la koze, mo pa konn zot ki zot pe rakonte, me selman mo kone zot pe diskite ar dimoun. Donk, savedir, se enn gran pa, right? Donk, savedir ke lespor arive la. Donk, mo leta lespri, pou fini, mo leta lespri, mwa, mo mare, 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 pena mo pou dir, fier la tro feb pou dir sa bann zanfan. Sinon, à quoi en fait ressemble une journée normale durant un entraînement avec tous ces jeunes-là? E zourne riye. Non, anfet, kan nou rantre gramatin, se, premierman, enn ti palab rakonte lot, si sa inn fer enn zafer, mwa, mo inpe an retar toultan. Donk, zot fini rakont mwa ki sa inn fer, lot, la, mwa, mo vini, mo zour de kou. Apre nou, samem ki, kouma dir, nou ti pe gramatin. Mwa, nou vini, samem nou lapriyer. Anfet, an gro, lazourne pas telman vit parski fer, nou antoure bann zanfan formidab, right? Zot soutenir zot kamarad, nou partaz manze, si zot amenn, nou al manze ansam, oubien sakenn pey so kamarad. Donk, pena okenn baryer, pena nanye. Sinon, kouma ki lakibiltir, me pa korek, sa la. Pa kontan ekoute? Ah, tou dimoun kontan ekoute. Zot tou ekoute. Pli plegne, sa mademoiselle la. Championne. Li pou plegne, li pou fer sa, li get pa bon, sa pa li fer li. Li fer li bien. Hein? Me pena personn plegne. Tou, parski zot kone devan ki atann zot. Zot vinn la, bon, zis pou fer zot mesanste, pou fer zot soufrir, apre nanye. Zordi, laprev le la. Laprev, sa ki la, apar li, nou pe touzour trase, me apar sa ki la, trase la, zot pe al sanpiona dimond an novam. Right? Sanpiona dimond senior. Donk, enn travay. E dimoun kapav panse, dan lemond di handisport, nivo la feb. Mamzel la, li pou roul enn 1500 met lor 3:30. Khalid pa galoupe lor 3:30. Donk, zot perform mem odela bann performans valid. Right? Ninport kwa, seki zot kapav fer, enn valid pa kapav fer. Right? Donk, e zot met labar tre o, zot antrene, donk, rezilta li la. Sinon, dernie kestion, anfet, antan ki coach dan le milie koumsi handisport, eski ou ena enn serten mesaz koumsi a pase, kouma bann lakinn ki zot rankontre o nivo de lafederasion, o nivo di gouvernman mem, sipa eski ena bann lakinn? Gouvernman, mo pa tro, zot korek, pou lemoman zot korek. Sel pwin nwar, sete le ka de Rosario Marianne. Me la nou plito korek, nou gagn boukou soutien de minister. E mo panse akoz Zezi, nou ti pran bann meday dor, me mo espere ki sa kontigne amene. Avek lafederasion kot mo ete, mo pena okenn sousi, parski bann la, zot bien soutenir mwa, zot pe donn mwa full konfians, mo fer seki mo anvi, parski mo kone rezilta vini. Me sertin federasion, zot bizin, handisport, zot bizin. Federasion osi, mo trouv li bien marse, parski latlet pe ramas meday dor, li trouve. Me ena federasion, kom federasion Vizirli, mo panse zot bizin step down, les lezot dimoun pran plas, parski vreman zot fer bann zafer malprop e bann zafer ki pa dign pou bann sportif. Zot pa kapav fer atlet soufer, atlet, anfet, zot pas devan atlet, zot servi le sport kom enn azans de vwayaz. La, nou ena de trwa ki isi la, zot dan sona, zot pe amize isi, zot. Right? Zot atlet pa'nn gagn nanye, zot bar plas enn atlet, Rosario Marianne, ki ti bizin la, e zot blok li, zot anpes li vini, pran lot, lot la mem galoup 5 met. Li'nn galoupe, zot pa kone ki finn ariv zot, li'nn aret galoupe, e parski fer. Si zot ti vinn la pou, zot ti antrene korekteman, zot ti vinn la fer konpetision. Zot pa ti konpran, zot pa prepare bien. Sa, zot bizin vini, zot bizin koumans antrennman, zot bizin inpe pli serye, e zot bann atlet nasional zot swazir, si zot konn swazir, right? Pa fer papa ti lot pou vinn zis zwir. Sa, li bien pa bon, akoz sa mem ki mwa lor la, mwa, mo fran, mo koler lor la. Sa bann kalite federasion la bizin disparet, e sirtou sa bann dirizan la bizin step down, parski la, sa perdi, nou, mwa, nou fini fer kalkil, nou fer kalkil konbien meday dor nou amene, nou perdi enn meday dor akoz sa bann la. Enn meday dor ki, si Rosario Marianne ti galoupe, meday dor la, sir, sertin. Mo sir, mo konn mo atlet par ker, parski akoz li'nn kit bann la, parey kouma li, li vinn ar mwa. Donk, si toulede vinn ar mwa, ki zot pou fer isi? Pa pou vini. Donk, zot pou fer sakrifie Rosario Marianne, zis pou kapav loze dan enn lotel 5 etwal. Ramas ou kas, travay, vinn pey ou enn lotel. Pa vinn profit lor ou kamarad. Donk, enn meday nou perdi. Right? Nou kapav gagn 17 meday, nou gagn 17 meday dor an tou natasion, an tou. 17 sur 21. Right? 17 or, 3 arzan, avek enn zero. Zero la kot sorti? Kot bann la mem. Donk, li domaz. Sa mesaz mo pase pou lafederasion. Bann dimoun ki vot bann prezidan, bann dirizan, met dan federasion. Se nou mem, se bann klib. Rann bann servis. Get bien bann dimoun zot vote. Kan mem. To kapav zis explik nou, anfet, kouma sa inn pase, ki to'nn resanti? Bien. Wi. Mo ti kontan, mo gagn meday lor de Lezil. Wi. E twa, anfet, to pa'nn per, to pa'nn strese, to pa, non? Bien pase. Ti bien pase. E sinon, la, twa, anfet, prosenn, ki to anvi plis ki sa? Sa bann prosenn partisipasion. Enn meday lor ankor. Kouma sa ti pas avek to bann kamarad dan lantrennman, tousala? Mwa, mo bann kamarad. Wi. Kouma sa pase? Pas bien. Pas bien. Enn ta riye, enn ta pa. Wi, fer lantrennman. Wi. E to gagn pa zouret? Toulezour. Wi, to gagn zouret. Mo gagn zouret. To pa fatig twa, non? Eh, koz vre, hein? Wi. To fatig twa? Non. Eh, to dir wi. Non. To dir wi, la. Mo ti kontan, Noemi gagn premie. Apre? Dan so kote. Apre, leres? Zis Noemi? Mo ti kontan Nora. Finn gagn meday lor. Wi. Mo ti kontan, Ashley, li fer 800 met. Donovan, li fer 800 met. Loïc, Andorra, finn gagn premie. Mo fer mo antrener, kontan, mo gagn meday lor. Wi. Pa kontan. Mersi, mersi a twa. Ah wi, nou bien koze, apre. C'est bon. Alors, sinon, rakont-nou koman sa s'est passé au niveau des préparations avant d'arriver jusqu'à Deauville. Ça fait 4 ans qu'on s'entraîne pour arriver à l'étape des Jeux des Îles. Mais on n'a pas vraiment visé les Jeux des Îles parce que on sait que ça va être, pour nous, les Jeux des Îles, c'est juste un entraînement parce qu'on a les championnats du monde senior et c'était une étape pour voir où on se situe pour les compétitions. Avant ça, on avait fait, cette année-ci, on a fait des compétitions en Australie, à Dubaï et en Suisse et en Italie aussi. Donc, c'était un peu un avant-goût des championnats du monde et 4 ans de, on va dire, de souffrance, de beaucoup de hauts et beaucoup de bas aussi. On a eu des bons moments, on a eu beaucoup de douleurs et seulement on est vraiment, vraiment déterminés. On a fait beaucoup de sacrifices pour arriver jusqu'ici. Et ben, maintenant, tout a été payé avec huit. On est à cinq athlètes, on est sorti avec huit médailles d'or. Et tout ce qu'on a fait pendant ces 4 ans-là, certains s'entraînent depuis 5 ans, c'est payé maintenant. Et moi, je vous dis, ça va pas s'arrêter ici. Il y a encore un long chemin à faire ensemble. On a les championnats du monde cette année-ci. On a les Jeux paralympiques l'année prochaine. Et les Jeux qui suivent après, c'est les Jeux d'Afrique, les championnats du monde, les Jeux du Commonwealth. Mais les Jeux des Îles, c'est niveau régional. On a fait le maximum. Certaines personnes sont en train de critiquer par rapport à mon fauteuil, que mon fauteuil est plus rapide, sophistiqué que les autres fauteuils. Franchement, c'est vraiment blessant parce que certaines personnes voient juste la vidéo et ne savent pas la préparation qu'on a fait derrière. Mais c'est pas de ma faute si j'ai un fauteuil sophistiqué. J'ai travaillé dur pendant ces 4 ans-là pour avoir des équipements nécessaires. C'est pas de ma faute si les autres pays, c'est pas arrogant, mais c'est pas de ma faute si les autres pays ne sont pas en train de faire des compétitions internationales, ne sont pas en train de mettre en avant les handisportifs. Nous, à Maurice, on est en train de mettre beaucoup d'emphase sur les handisportifs. On nous donne tout ce qu'on a besoin pour pouvoir être au niveau international et avoir une médaille d'or pour les championnats du monde et les Jeux paralympiques. Les autres pays ne sont pas en train de faire la même chose que nous. Et c'est vraiment dommage pour eux parce que avant, ce que nous on veut, c'est faire un mini Jeux des Îles, mais au niveau handisportif. Donc, on allait se regrouper et à chaque fois qu'on demande, on avait les handisports de l'année dernière, les Jeux d'handisport, et on avait un garçon en fauteuil qui était venu de La Réunion. Il n'y avait pas de filles, et quand on demande pourquoi il n'y a pas de filles, on nous dit, ben, on s'entraîne pas. Même les sports adaptés, on s'entraîne pas, personne ne veut investir. C'est pas de notre faute. Nous, on investit et on arrive à faire des performances au niveau international. C'est pas juste les Jeux des Îles, mais franchement, c'est vraiment blessant que les gens viennent dire, oui, c'était trop facile pour moi. Certes, c'était facile, mais avant que ça soit facile, c'était vraiment difficile. En 2015, j'étais pas dans la sélection des Jeux des Îles et ça m'a fait vraiment, vraiment mal. Même si c'était pas moi qui avais roulé, même si c'était Brandy Perrine qui allait rouler, ça allait être la même chose. Elle a le même fauteuil que moi, les mêmes équipements. C'est juste que les autres îles doivent contribuer et doivent mettre en avant les handisportifs. Mais sinon, la préparation s'est bien passée et on n'est pas en repos, mais on va entamer les prochains entraînements bientôt et pour être au niveau pour les championnats du monde. Sinon, juste rapidement, avant de terminer, c'est que je peux réexpliquer un peu, je sais que la plupart des gens savent déjà, mais vu que Jean-Marie est là juste à côté de toi, réexpliquer un peu comment tu as atterri avec Jean-Marie et comment ça se passe avec Jean-Marie. Alors, comment j'ai atterri avec Jean-Marie, c'est un voisin à Jean-Marie qui s'appelle Shemanaga, qui est mon ami. C'est lui qui m'a fait rencontrer Jean-Marie et c'est à partir de là, en 2015, que j'ai commencé avec Jean-Marie. Et ça fait 4 ans cette année-ci. Au début, quand j'ai rencontré Jean-Marie, moi, je voulais vraiment courir et je savais même pas ce qu'il faisait, s'il y avait la course en fauteuil, et cetera. Et quand je suis venue, on a parlé sur Facebook et après, je suis partie le rencontrer avec mon papa. Et il m'a dit, on va essayer en fauteuil et si tu n'aimes pas, on va changer quelque chose pour toi. Tu pratiquais du sport avant ça ? J'ai pratiqué le judo auparavant, à Sainte-Croix, mais malheureusement, j'ai dû arrêter. Et vraiment, vraiment, c'était pas, j'ai bien aimé le judo, mais c'était avec les valides. Mais vraiment, j'ai su, là où j'étais à l'aise, c'était quand j'ai rencontré Jean-Marie et quand je suis rentrée dans le monde du handisport. C'est là que je me suis dit, ça, c'est mon monde à moi et je vais pas changer. Mais être en fauteuil, pour moi, au début, c'était vraiment difficile parce que ça m'a rappelé des épisodes de quand j'étais en sixième et que je devais me faire opérer la jambe. Mais Jean-Marie, c'est un entraîneur formidable. Ce qu'il a dit à mon papa quand j'étais venue le rencontrer pour la première fois, c'est, on n'est pas un camp de vacances ici, c'est vraiment de bosser dur. Si demain votre fille veut être championne du monde, championne paralympique, c'est vraiment de bosser dur et il y a beaucoup de sacrifices derrière. Il y aura beaucoup de problèmes, ça c'est sûr, mais il va falloir beaucoup travailler. Et en 4 ans, il m'a pas menti. J'ai huit records de Maurice, j'ai un record d'Afrique, j'ai une médaille d'or aux Jeux des Îles. Et les prochaines échéances qu'il y a, c'est les championnats du monde. On vise un podium. Mais si on rate le podium, c'est d'être qualifié pour les Jeux paralympiques de Tokyo. Qu'est-ce que tu as à dire, toi ? Sinon, le nom Lioness on the Run, ça vient d'où ça ? Au fait, c'est quand je venais de commencer en 2015, il y avait une journaliste qui avait écrit un article sur moi et elle avait mis le nom Lioness on the Run. Et depuis ça, j'ai réalisé c'est ce que je suis et finalement j'ai adopté le nom. Et mis à part la course en fauteuil, tu aurais aimé pratiquer un autre sport ou bien tu veux rester sur, perfectionner sur la course ? J'aime bien la course en fauteuil. Auparavant, je voulais courir, ça c'est sûr, mais quand j'ai su c'est quoi la course en fauteuil, j'aime bien. Malheureusement, on peut pas, dans ma catégorie à moi, la course en fauteuil internationale, on peut pas faire deux sports différents. Je peux pas courir en même temps faire la course en fauteuil. Il va falloir choisir. Il va falloir choisir. Quand j'étais passée avec les docteurs, on m'avait demandé, mais pourquoi je cours pas ? Et la réponse que j'ai donnée, c'est que j'avais pas d'équipement à l'époque et on m'a mis dans un fauteuil, j'ai essayé et j'ai bien aimé. Et franchement, pour vous dire, rien au monde, je vais changer ce que je suis en train de faire. Le progrès que j'ai fait en 4 ans, peut-être que si je change de sport ou de discipline ou d'épreuve, ça va pas, rien ne me dit que je vais autant progresser que ce que j'ai fait en course en fauteuil. Mais Jean-Marie, c'est toi qui prends la décision, en fait, de choisir pour mettre Noémie sur la course en fauteuil. Comment ? Ah oui, kan nou vilin, oui, voilà. Ah, c'est tout. So, mo paran, mo dir, vilin, oui, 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 oui. Moi, c'est, en fait, la course fauteuil, pourquoi la course fauteuil ? Parce que c'est le sport le plus, l'épreuve reine dans le monde handisport. Quand on a les courses fauteuil, c'est tout le monde focus. C'est pas bann super-héros, voilà. Kouma dir, fim ki ete la, bann fim ki ete la, bann Avengers, sa. Ouais. Donk, zot pous fauteuil ek lame, sa la. Mais elle était vraiment mince, tu vois. Et moi, je la voyais pas courir seulement. Et mo dir, bon, on essaie de faire, mo ti ena déjà l'équipement. Et l'anecdote, c'est que j'avais dit déjà à notre présidente du club, Magic Quatre Bornes, qui est ma maman, que c'était ma dernière année en tant qu'entraîneur. Je vais arrêter parce que, handisport, hein, parce que il me restait que Cédric Ravé. Il y a une fille qui avait arrêté parce qu'elle avait accouché, tout ça, et j'avais, ben, là, le président m'avait donné ce petit job-là. J'ai dit, après ça, fini. Parce que moi, j'aime bien la course en fauteuil. 2 jours après, il m'envoie un message, il veut venir s'entraîner. Je dis, ok, je vais voir. Mais quand j'ai mis le fauteuil, j'ai dit, ben, sa, korek sa. Donc, je me suis relancé avec le sport. Maintenant, mo pa kone kan mo fini pou arete. Kan mo fini. Kan mo gagn meday olinpik, petet. Ben, je pense que tou bann dimoun ki trouv nou an aksion, pa ke mwa, because le handisport an zeneral, mo panse ki an 2015, nou koumanse avek seki inn partisipe aux Jeux des Îles kote handisport. Lamanier les gens, zot inn trouv enn lot faset des handisportifs. Me zot, kikfwa zot pa trouve ek zot lizie, zot inn zis pase ou zot inn zis tande. Me la, devan tout Lil Moris, sertin ki get alatele, inn ekoute alaradio, inn trouv nou avek zot lizie an plin aksion. Mo panse ke, fransman, la, lamantalite de zan, zot koumans sanze anver nou. E tou Moris aprann enn lot faset des handisportifs ki zot pa retrouv andikap la, zot pou trouv limin avan tou, apre zot pou get andikap. Parski seki nou demontre, se ki se pa parski nou ena enn andikap, sa vedir ki nou pa kapav. Okontrer, par exanp, Andorra, sa fer ke 8 mwa ki avek nou, e seki nou demontre, seki nou fer an 2015 e seki nou fer an 2019, se enn mond de diferans. Li pran so revans de 2015, li montre ki seki zot ti pe dir an 2015, sete pa mwa, e mo montre zot seki mo kapav fer. E se vreman enn gran revans ki li pran ansam ek Loïc, sa fer ke 8 mwa ki zot ansam, anfin, zot ansam kan zot galoupe. Me fransman, sa de la, se vreman de personn ki determine. An si pe de tan, sa progre ki zot inn fer la, mo vreman fier de zot. E osi d'Ashley, anfin, mo fier de tou lemonn, me pli partikilierman d'Andorra e de Loïc e d'Ashley, parski Ashley, se enn fi ki vreman timid e so eprev, normalman, se 800 met. Li deteste fer sprint e li pa ti kontan pou fer le trwa eprev ki ti ena pou handisport. Jean-Marie inn konvink li e finalman, zefor ki li fer, mem si li pa kontan, les trois médailles sont tombées e fransman, se an handisport, kot nou, an handisport, se pa mwa larenn, se el larenn, parski sa trwa eprev ki li fer la, an 5 zour, e le trwa meday ki li amene, e de rekor de Jeux, fransman, se vreman exsepsionel. Kan to'nn ariv avek bann handisportif, avan d'ariv avek bann handisportif, avan antrenn ek bann la, kouma to ti pe trouv bann lezot otreman kapav konpare ar twa? Ben, pou mwa, bann dimoun andikape, bon, bann dimoun andikape, kan dimoun koze, we, to pa kapav, si to pa kapav, toultan mo montre ki mo kapav. Me mo pa ti ena enn move zimaz de personn ki ena andikap, okontrer, mo ti agase par seki dimoun dir, we, to zis andikape, bizin ranferme dan lakaz, fer dimoun gagn onte. Non, se pa sa. Mo pa ti ankor rant dan lespor, me toultan mo ti ena enn bonn imaz de personn ki ena andikap, se nou bizin montre ki nou kapav. Se pa parski nou ena andikap, bann paran ranferm zot zanfan dan lakaz parski dimoun koze, dimoun pwint ledwa. Mo'nn gagn li pandan enn bon moman. Se vre ki mo pa ti kontan, mo paran, zame, zame mo paran ranferm mwa dan lakaz. Okontrer, zot inn montre mwa ki sa mo bizin sirpas mwa. Mo'nn fer lekol primer normal, maternel normal, lekol primer normal, segonder normal, mo'nn al mem ziska liniversite. Mo pou gradye prosennman an oktob. Me fransman, zot inn toultan pous mwa e mwa, mo dir lafors li vinn de nou paran. Si nou paran pa donn zot zanfan sa lafors la, ben, zanfan la, li pa pou anvi montre dimoun, we, ben, mem si mo ena andikap, mo kapav. Tout vient des parents e se koumsa ki le regard des gens vont changer. Mwa, mo pran lexanp lor nou, parski seki nou demontre, se ki vreman nou sirpas nou e ena ankor boukou lontan pou ale e pa aret plengne pou enn ti dimal, enn ayo, enn ti koupe, enn ti isi, parski ena boukou dimoun ki ena enn andikap ki dir, mem ki ena dimoun ki, seki fer mwa pli gagne, se bann dimoun ki vini dan bis, demann sarite, parski zot pena enn kote lipie, ou zot pena enn kote lame. Me nou, Andorra, li pa trouve, me li pe donn zefor. Mo pena enn kote lipie, mo pe donn zefor. Ena boukou dimoun ki pe fer zefor e se pa lafin di mond, okontrer, se enn nouvel faset de lavi ki nou trouve. Par exanp, pran lexanp de Mefou Zouzier ki pa avek nou. Sete enn polisie e malerezman, li tom malad. Li bizin anpite e li trouv enn nouvo faset kan li vizionn enn video lor YouTube de nou. E li deside pou anpite e pou vinn rezwenn nou apre. E fransman, li trouv enn nouvo la, se enn nouvo lavi e enn nouvo faset e azordi, li pe fer so bann konpetision internasional e li pa regrete seki li fer, li pa regrete ki li vinn zwenn handisport. Mersi. Ok, to kapav zis rakont nou, anfet, kouma sa inn pase, ki to'nn resanti, apre kan to'nn kone to'nn gagne tousala. Be, kouma sa inn pase, anfet, kouma zot inn dir, mwa, mo la depi 8 mwa. Wi. Setadir, kan mo'nn vini, dizon ki, bizin dir ki mo ti bizin rekoumans a zero, parski si ou get sa video kot mo'nn galoupe La Réunion an 2015 la, ek aster la, ena enn mari diferans. Donk, mo ti bizin koriz tou mo teknik e mo ti bizin reaprann fer konfians bann nouvo dimoun. Me depi 8 mwa, mo pe kas rekor, mo pe kas enn ta rekor, e ler mo'nn vinn fer Jeux des Îles, komansman, mo ti pe panse mo pa pou reysi parski, bon, kouma bann inn dir, depi 2015, mo gagn ta kritik. E parfwa, inn arive kot mo'nn krwar ki sa bann zafer ki dimoun pe dir, bann kritik la vre, me ler mo'nn dir momem dan mo latet, bon, tou sa letan la zot inn kritike, la, aster la, la se to ler. Sa 100 met la, se pou to prouv zot ki seki zot inn dir la pa vre. Mo'nn fer li. Donk, mo kontan. Jean-Marie, kouma sa ete deside de met Andorra e Loïc ansam? Deza, nou ena enn gid ek nou, Samuel Bouzoula, ki travay avek Rosario Marianne. Donk, Samuel, nou koze, nou dir, bon, kone pou fer gid pou mwa dan mo group, mo kontan dimoun konfians. Mo gagn boukou kou avan, bann dan basket, ninport ki, ki mo fer konfians dimoun, apre, bann krwar an deryer. Ena dimoun ki pou zis pou ariv, pou gagn bas, pou mont lor, pou arive. Me mwa, mo dir, vi ki mo garson, li galoupe deza, li abitie fer gym ek nou, ki li dan lekol de basket, e ki anvi fer enn Jeux des Îles osi. Mwa, mo dir, be, pa plis ki Jeux des Îles, mo bizin enn dimoun de konfians, enn zenn, e li galoupe deza, ki mo kapav met Andorra. Mo pa rod enn etranze pou la, e dan lepase, ena bann etranze ki fer gid bann lezot atlet ki pe kokin zot, pe pran zot kart labank, al tir kas, wi, sa ena. Ki denonse, ki pa'nn fer nanye ek sa. Pou sa, bann la sove vinn kot mwa. Right? Donk, e mo dir, bon, sel dimoun konfians mo ena, se mo garson dan lakaz kot mwa. Si bizin koz so latet, mo koz so latet an plas. Li la toulezour, mo kone mo sir, mo kapav kont lor li. Right? E mo pa regret mo swa, parski kan mo garson, mo pa koz lantrenman toulezour antan ki atlet. E dan lantrennman, mo get zot, zot formidab toule ansam. E sa swin ki li pran aswir, servi so manze, donn li, mem lakaz mo bizin kriye, swa mo gagn amenn enn ver dilo mo bwar. Me par kont, kouma Andorra, li amenn enn zafer toutswit. Donk, sa ve dir li care. Be, li ena li dan li. Right? Donk, e mo bien kontan toule de, parski se enn vre, vre, vreman per. Mo pa sagrin, e mwa, avan mo fer enn aksion, mo reflesi bien. Avan mo fer enn aksion, anfet, mo pa fer enn aksion pou demin nou kogne. Bon, pou le pour, pou le kont, e mo panse mo gagn mo rezon zordi met le de ansam. Right, parski si mo ti gagn enn gid ki vinn, kan li reve vinn antrennman, kouma mo fer atlet antrene? Mo pa galoup ar li, get toultan. Kas kase bol. Donk, mo pa pran lezot atlet pou galoup ar li. Mo bizin enn dimoun serye, ki tou gramatin kapav leve ansam ar mwa vinn antrennman, okip li, e mo kone kan mo laba, mo la, mo kit zot mwa, e mo sir sertin, mo retourne tanto, okenn problem pa pou ena. Mo sir sertin. Parski sakenn pou okip so kamarad, sa la pou get zot, pou get sa la, mem Andorra, sa la fer enn erer, par WhatsApp, mo pe tande, ki basket to, mo lese taler. E sa li, me vreman, li mari kontan basket. Mwa, mo ti enn zwer basket, mo ti antrener basket, mo kone, mo ti antrener nasional, mo antrenn Union Bassin Rose Hill, mo gagn plizier tit. Me mo sanze parski mo sanze, parski lamour ki ena, se extra. Laba osi ti ena, pa kapav dir nanye. Mo koz ar li, ar Loïc osi, mo kone zot kontan basket, e selman, avek Andorra, mo sir sertin nou pou al mari lwin. Tre, tre, tre lwin. Sa mo promet zot, e kouma mo promet li pou gagn meday lor Zwe Dezil, mo promet li osi pou amenn li Zwe Paralinpik. Andorra e Loïc, ofet, kouma sa se pase o debi? Koumsi kan zot inn koumanse o debi, kan zot inn aprann kot zot kamarad, sipa ti ena lager, sipa ti zafer, tousala. Kouma sete? E mwa, mo panse o debi, sete plis mwa ki bizin vinn ver li. Parski, be, sete mwa, be, ti bizin fer li kwa, parski se mwa le gid. Me, Mo esey met li alez, then nou koumans galoup ansam, premie zour, mo esey met li alez, nou koumans koze, riye, me toutswit, lantant finn pase, e depi sa, nou bon kamarad, nou riye, nou koze ansam, nou fer nou bann lantrennman, tou pas bien. Sinon, enn zourne lantrennman ansam, Andorra, koman sa se pas, hein? Ben, enn zourne lantrennman ansam, setadir, ben, enn zourne koze, riye, rakont tou zistwar ki pase, ki pa'nn pase, ki lot inn fer, pa'nn fer, antrene, biensir. E deki nou trouve, koumadir, enn ladan inn fer enn erer, nou dir li toutswit, nou pa pas par lot dimoun pou dir, parski sa ena problem. Nou dir li bann zafer. Alor, an fet, koman sa se pase o nivo bann lantrennman pou ariv ziska Jeux des Îles? Se pase, kan nou vinn la, mo pa ti kone kisann spor, parski letan mo vinn avek Jean-Marie, ki antrenn mwa depi lane 2014 ziska lane 2019. Me la, mo antrene, mo pran seri, mo pa ti kone. Kouma dan Jeux des Îles 2015, li, tou sa, koumadir, fer mwa sonze. Mo pa ti kone ki sa ve dir sa. Ale, ale, me mo trouve, li explik mwa, li koz ar mwa. Mo trouve, pou mwa, sa pe sanz mwa. Me toulezour, mo trouve dan mwa, met serye, met serye, epi mo pa ti pe serye avan. Mo ti pe kat lantrennman, al lakaz, kat lantrennman, me mo ti touzour fatige, me Jean-Marie koz ar mwa, mwa met enn serye, parski ena boukou klas pei ki pou ale. Mo pa ti kone ki sa ve dir pou al enn pei, e fransman, mo trouve ki sa ve dir pei pe ale, e mo mari kontan ki ni antrenn mwa tre dir, ki ni soufer, e ki fer, li antrenn dir, ki fer, ki ena vreman Jeux des Îles, sinon, mo pa ti pou la. Si mo pa ti fer Jeux des Îles, mo pa ti pou la, mo pa ti fer okenn partisipe. E mo mari kontan ki Jean-Marie ek nou kamarad, nou lekip, parski nou antrenn serye e nou antrenn dir, malgre nivo kot nou arive. E Jean-Marie, kouma ena problem, mo rakont Jean-Marie, swa mo rakont mo bann kamarad, e zot rann mwa repons ki mo bizin fer. Me la, fransman, mo sonze, e si mo pa ti dir ar Jean-Marie e mo bann kamarad, e mo ti pou res koumsa, mo ti pou res, kouma dir, timid, parski avan mem, mo pa ti pe koze, e Jean-Marie, li pa pou bizin koze, parski mwa, kouma dir, enn sanpion, me mo pa ti kone ki sa ve dir pou bizin koze avek bann zournalis, e mo trouve ki Jean-Marie dir mwa koze, mo bizin koze, e fransman, aster mo koumans sonze, mo koumans koze, parski li ti timid, e fransman, mo sonze aster. E sinon, an fet, konmsi avan ki to koumans galoupe tousala, ki to resanti, kouma sete? Avan mo galoupe, ti strese, ti, kouma dir, pa koz ar personn, sa konpetision la kapav res dan mo latet, me touzour strese, pa koz ar personn, pa port dialog, res enn ti kwin. Kouma dir, gagn boukou traka, sa pa pe le aret mwa. E fransman, kan mo rant dan sa konpetision la, stres poz lor mwa, fone, mo koumans galoupe, me stres kit mwa ale. Me la, mo gete kouma ariv, kouma li ete, kouma fini mo konpetision la, mo koumans koz ar tou bann kamarad. Me sa, parski prepar nou, e mo kone mo pou travay gramatin ziska tor, tre dir, e mo kone mo pou soufer, me selman touzour dan mo latet, mo pou esey fer mo zefor pou sa sanpiona di mond la, e mo kone ki mo bizin fer osi. Ki zafer, an fet, ki motiv twa gramatin, ki fer twa sorti lor to li la, e mo pou al antrene zordi la? Se enn konpetision ki fer mwa, kouma dir, enterese. Fer mwa, kouma dir, arive dan mo lavi ki zame, ena dimoun ki pa reysi ariv sa staz la. E fransman, dan mo landrwa, zot tou dir mwa, kouma to pa serye, to pa korek, kifer to bizin al lantrennman, to pe fatig twa pou nanye. Be fransman, letan mo trouve, letan mo rakont sa avek Jean-Marie, Jean-Marie dir mwa, non, pa ekout personn, fer twa seki to kapav fer, parski personn pa kapav fer parey kouma mo fer, zis to sel ki kapav fer sa. E mo pa ti kone, forsman, letan mo fer li, mo pa ekout personn, mo ekout zis Jean-Marie, Jean-Marie, ek mo kamarad osi, e zot tou dir mwa sa, e vre, mo trouve, zis mo ki kapav fer sa, ek mo kamarad osi. Lezot kamarad pe ti kot mwa, pe ti dan mo landrwa, be, mo trouv zot pa kapav fer la, zot res dan zot pei, be, mo trouv mwa, koumadir, pe parti, pe vwayaze. E la, kom mo kamarad trouv mwa pe parti, pe vwayaze, a sak fwa, ale vini, ale vini. Mo kamarad pe dir, kifer to pe parti? Aster, zot trouve, kifer mo pe parti, kifer mo pe antrene koumsa. E mo kamarad trouve, mo pe antrene serye, kifer mo pe antrene serye pou lakonpetision. Zordi, twa, kot twa, dan lari, to trouv bann zenn pe asize. To anvi koz, to pas enn mesaz, Anfin, mo pas mesaz avek zot. Mo anvi, koumadir, zot fer parey kouma mo fer, kot sa nivo mo ete la. E zot, zot pe fer, sinon zot pa pe resi. Donk, to anvi pas enn mesaz bann tou sa ki siport nou, mem pa siport nou, se lepep an antie. Se ki nou anvi remersie zot. Mo panse pou koz inpe pou tou la delegasion morisienn, pa zis pou handisport. Parski sa ki nou viv pandan enn semenn avek zot, e nou kapav dir se gras a zot ki nou amenn. La nou vini ena 90 meday dor, mo pa kone, nou pankor gete konbien arive. 80 meday dor. Mo sir e sertin, zot tou pou zwenn mwa pou dir mwa, se gras a pep morisien la, parski yer sa ki mo'nn trouve dan stad yer, dan stad Bambou. Mo'nn al tou sort kalite ze, mo pa'nn trouve. Mo'nn al tou sort kalite ze, mo gard zot, Ze Paralinpik, Sanpiona dimond. Sa ki mo'nn trouve dan stad yer, atletis. Sa ki mo'nn trouve dan volebol lot fwa la. Sa ki mo'nn trouve foutbol. Vreman, nou la, nou remersie zot di fon di ker. Mersi pou zot soutien, mersi. Mo kone zot pou touzour deryer nou. E kontign res koumsa, aret lager lor rezo sosio, aret lager zafer politik, lager etnik, kouma dir sa, e relizion, parski pa servi nanye. Parski kan nou pas kot nou kamarad, nou pe kriy, "Ale Noemi, ale François." Se kamarad Indou, kamarad Sinwa kote, kan nou pe kriy dan stad, yer, mo ver deryer, mo gete, tou dimoun pe may zot kamarad. Donk, be kifer nou pa kontign res koumsa dan lavi? Kifer nou bizin lager, kifer nou bizin met sa relizion la avan? Ena pou fer li, ena pou kontign fer li, kifer, parski ena kontan met laenn, kree divizion. Nou ena pa pran kont. Lezot, zot pou zape, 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 apre pa zape, fatige. Pa bizin reponn zot, nou res dan larmoni la. An tou ka, mersi boukou a tou lemonn, tou bann dimoun ki soutenir nou pandan sa, setadir pandan sa 4 an la, ena ki antrene pandan 5 an. Se pa zis, nou pa dir zot mersi zis pou le Jeux des Îles, me mersi pou tou bann soutien ki zot inn aport nou. Mersi a tou bann dimoun, nou kone nou bien fer tapaz lor semin. Mersi a tou lemonn ki inn pran pasians tou le matin, tou le swar, zot inn les nou pase. Mersi a tou bann dimoun ki inn veikil nou avan le Jeux des Îles, pandan le Jeux des Îles e sirtou apre le Jeux des Îles. Misie Gokoul. E mersi profon, enn gran, gran mersi spesial a Misie Gokoul ki toulezour inn donn nou transpor pou nou vinn lantrennman. San eksepsion. E nou pa'nn gagn okenn problem. Mersi o Minister de la Jeunesse et des Sports, mersi aux organisateurs. Fransman, se mo premie Jeux des Îles e mo pa oubliye sa Jeux des Îles la. Se vreman enn Jeux des Îles 5 etwal. Mersi a tou bann zournalis ki inn fer bann lartik lor nou, avan, pandan e apre le Jeux des Îles. Mersi, an tou ka, enn gran mersi a tou lemonn. Parski, kouma mo dir, se performans ki nou fer, se pa zis atlet ki lor stad, ki lor terin ki pe fer performans. Laperformans, se vre ki nou ki pe fer zefor la, me laperformans ki dedie a tout lekip, se enn rezilta an ekip. E si pena nou antrener, si pena bann dimoun ki veikil nou, si pena bann dimoun ki, par exanp, Ti Bam ki la pou nou lor stad, pena dimoun ki donn nou manze, fransman, pa ti pou ena nou, e performans la, rezilta la, nou meday, nou dedie li a tou lemonn ki ed nou, o pep morisien, e sirtou a nou paran ki toulezour fer sakrifis pou nou, ki la pou nou e ki vinn siport nou pandan nou konpetision. An tou ka, mersi tou lemonn. Andorra, tu as un message à faire passer à la population ? Bon, pou piblik ki vinn get nou, bon, zot inn met enn mari lanbians, me mo ti a kontan ki a sak konpetision ki nou fer, bon, wi, pa neseserman Jeux des Îles, me sak konpetision ki nou fer, zot vinn parey, avek mem zafer, ar tou zot bann tapaz, ar tou, parski sa mari ankouraz nou, se fransman, sa mem ki fer nou gagn bann performans, e osi mersi a tou dimoun ki vinn soutenir nou, mem seki pe dir nou felisitasion ziska aster. lor rezo sosio. Wi. Fransman, mersi boukou parski avan sa, mo mem pa ti kone sa dimoun la konn mwa. Ayo. Enn mesaz, Loïc? Be, mwa, toudabor, mo remersie Andorra ki finn fer mwa konfians pou vini ariv la, aster la, e mo remersie pep morisien antie ki finn soutenir tou bann partisipan morisien. E mersi, enn gran mersi a tou lemonn. Mari kontan ki zot vinn donn mwa kouraz, ki zot vinn donn mwa enn lesperans, e ki mo antrener, ki mo kamarad, ki vinn donn mwa konfians pou mo antrene, ki mo konfian. E dir zot tou mersi, e mo antrener e mo kamarad ki zot vinn donn mwa lantrennman, ki vinn donn mwa kouraz. E mersi pou federasion ki amenn mwa ki la, federasion, mersi pou lafami osi. Moris, Moris, Moris!